I had a nice little pause here and now we are going to go on. Ich hatte eine kleine Pause hier und jetzt geht's weiter. J'avais une petite pause là-bas et on y va, on continue. Tenía mi pequeña pausa ahí y ahora continuamos. It's part 3 of the walking tour from Palafrugell to the beach, to the Mediterranean Sea. Give a like, subscribe to the channel and share the videos. You help me with that, with my filming work. Das ist jetzt der dritte Teil der Tour von Palafrugell bis zum Mittelmeer, zum Strand. Gebt ein Like, macht ein Abonnement, da wäre ich euch sehr dankbar. Das hilft bei meiner Videoarbeit. Voilà, partie 3 du chemin de Palafrugell jusqu'à la Méditerranée. Vous pouvez donner un like, vous m'aidez comme ça et faites une subscription à mon canal et compartez les vidéos, non? Comme ça, vous m'aidez avec mon travail de faire des vidéos sur la Costa Brava. Ahora estamos en el partido 3, das un like, una suscripción, con esto tú ayudas a mi trabajo de hacer vídeos de la belleza de Costa Brava, Catalonia, alta importante. Aquí estamos en el partido 3 del camino, hasta el mar del Palafrugell, hasta el mar. Vamos juntos. Isn't that the magic to hear the wind in the trees? Ist es nicht die Magie, den Wind in den Bäumen zu hören? C'est pas la magie d'entendre le vent dans les arbres? Esto es la magia, ¿no? De la naturaleza. El viento con los árboles, una sinfonía.
And you have to know, all these videos I do, they are 90% pioneer. You are with me when I'm doing new tours, new cities, new towns. Also ihr müsst wissen, dass ich 90% der Videos jetzt sind jetzt alles neue Pioniertouren mit euch zusammen. Seid ihr live dabei? Und wenn ihr mögt, lasst ein Like, macht ein Abonnement, teilt die Videos und zeigt die Schönheit von Katalonien auch mit anderen Leuten, ne? Dass sie auch Freude dran haben können. Voilà. 90% de ces vidéos, ils sont... c'est la première fois que je fais ces tours. Donc, si vous aimez les tours, vous pouvez donner un like, faites une subscription au canal et vamos a continuer jusqu'à Calella, au mer. Estos vídeos, 90% son viajes o caminos que yo hago por la primera vez. Ustedes están conmigo descubriendo, ¿es esto correcto en castellano? Cataluña, la belleza de Cataluña. Y si te gusta, das un like, haces una suscripción al canal y compartes los vídeos con otra gente que ellos pueden ver también la belleza, ¿no? Y aquí estamos, dirección Calella, hasta el mar. Puedes sentir el mar. I feel already the sea is not too far away. Ich spüre schon die See ist nicht, das Mittelmeer ist nicht zu weit weg. Voilà, je sens que la mer est pas trop loin. Et on y va. As I said, it's around 17-18 degrees, a little wind, cloudy as you see today, but beautiful weather to walk. Wie ihr seht, es ist so 17-18 Grad, bewölkt etwas, aber es ist ein schönes Wetter zum Wandern, leichter Wind. Voilà, c'est 17 degrés, un peu de nuages, mais c'est super beau pour marcher.
Ahora el tiempo está a 17 grados. Algunas nubes como esto. Es muy bien de caminar. No tan calor. Perfecto para caminar, para hacer este walking tour hasta Calella, ¿no? Bom dia. So we arrived at the end of the part 4 of the walking tour here in Palafrugell hasta Calella. I hope you liked it. Give a like, subscribe to the channel, and see you next time. Look below the window, that's the walking tour Calella. Jetzt sind wir am Ende der Walking Tour 4 Palafrugell bis nach Calella. Gebt ein Like, macht ein Abonnement von dem Kanal und teilt die Videos. Voilà, nous sommes à la fin du partie 4 du Walking Tour de Palafrugell à Calella. Tu peux laisser un like, tu peux faire une subscription, ça m'aide à mon travail, merci pour cela. Tu peux aussi faire une donation, un lien en bas. Et là, dans la fenêtre à gauche en bas, c'est la partie 5, c'est Calella, Walking Tour Calella. Ahora estamos al final del partido 4 del Walking Tour de Palafrugell hasta Calella. Puedes dar un like, haces una suscripción a mi canal, me ayudas como esto, con mi trabajo de filmar, de hacer estos vídeos de la belleza de Cataluña y de la Costa Brava. Muchísimas gracias. Y abajo en la ventana a la izquierda está el parte Walking Tour Calella. Hasta luego. Goodbye. Adiós. Au revoir. Ciao.